Tsoom phooj tsoom ywg na, hnub no yog xiab rau hnub no na, muab cov nyuj ziab tsham li no. Tus no xyoo no nrau xyoo 2019 rau 2020 no, rau lub xiab ob tau yeej lawm thiab nrau tau zoo tas zog li. Yeej lawm, tam sim no lawv tham tias mus yuav muab tus no nrau rau Npauj Kiaub, nyuj Npauj Kiaub, yuav sab Npauj Kiaub no rau sab Mees Moj no lawm. Lawv muab tham tso nrau no, koj saib seb ib ob hnub tom ntej seb tham puas sib haum na, yuav tham tso me ntsis npias thiab ib co kwv tij nyob teb chaws Nyab Laj tuaj hais tias yog nrau yeej nyuj Npauj Kiaub lawm ces tus nqi thaj tsam ntawm plaub tsib txhiab ntawd, yog tseem tsis yeej los lawv qha ntawm peb txhiab ntawd no na. Cia sib tham seb puas haum li cas tsoom phooj tsoom ywg. Yog haum lawm tej zaum yuav tso rau vas thib 15 no na. Hnub no vas thib 2 xwb, tshuav li 10 tawm hnub na. Yog hais tias leej twg xom cai tiv tauj tau na, tus nyuj no zoo nraug thiab loj heev, kub los pab nws tas zog ib dom ntau lawm na tus nyuj na. Cia hnub ci ci thiab pom tsis tshua zoo pes tsawg tsoom phooj tsoom ywg. Tus nyuj thaum yuav los xim dawb na, tam sim no los tau nyob no kuv no tus nyuj xim daj lawm, daj dub dab lawm na tsoom phooj tsoom ywg na. Rau tes rau taw zoo tas zog li. Npaj siab vas thib 15 tom ntej no seb tham puas haum na, yog tham haum lawm tej zaum yuav tso rau nej sawv daws tau saib. Nyuj Npauj Kiaub yuav rau sab Mees Moj no, yog tham haum lawm yuav cawb tus no na tsoom phooj tsoom ywg na. Tsis paub hais tias tus twg yuav yeej yuav swb, yog leej twg nyiam, yog leej twg tiv tas kuv no, npaj siab tuaj na, vas thib 15 lub ib hlis ntuj na. Zoo nraug npaum li no na tsoom phooj tsoom ywg na. Yog hais tias tsis muaj ib co kwv tij Hmoob Nyab Laj tuaj hais ces tej zaum yeej tsis kam tso thiab, vim tias lawv tus ntawd yog nyuj kej zog lawm, tiam sis lawv ho tuaj hais li ntawd ces npaj siab seb yuav puas laib tso nrau li cas. Yog tias tham haum tus nqi uas nyuj no lawm no ces tej zaum yeej yuav tso thiab. Yeej tso kom lawv tau saib tau pom seb tus nyuj yuav tiv ntev thiab tus nyuj yuav nrau li cas. Tias hnub xiab ob nrau ib tug ces tus ntawd kuj tsis haj, ces nws kuj muab nrau tus ntawd kuj ntshai lawm. Tiam sis Npauj Kiaub yog tus nyuj loj siab siab tas zog thiab nyuj txawj tas zog, pob kub tas zog na tsoom phooj tsoom ywg na. Npaj siab tiv tas kuv na, vas thib 15 tej zaum yog laib tso ces yuav tso rau nej sawv daws tau saib na tsoom phooj tsoom ywg. Tus nyuj tam sim no xim plaub daj kiag lawm na, lub duav daj kiag lawm, cov dab dub nciab li qhov nej pom no ntag thiab tus plaub ntxhib tas zog li na. Thaum yuav los ces tus nyuj xim dawb, xim dawb txho tsawv, cov dab tsis dub li no na, thiab plaub luv luv xwb. Coj los pub tau ib lub hlis ntau no tus nyuj pauv plaub tag nrho lawm, thiab tus nyuj plaub ntxhib tas zog li lawm thiab tsoom phooj tsoom ywg, thiab khav tas zog li lawm. Npaj siab saib seb txog hnub ntawd seb puas laib tso li cas na. Sib ntsib dua tsoom phooj tsoom ywg, tiv tas kuv tej zaum txog hnub ntawd yog tham haum yeej laib tso nej sawv daws tau saib na.